Moreh Lhungdim chanu ten Barakhana. Ipi hile pang langa um, nu lampi ho jouse, nabonchauvin hung lutsoh kei uvin lang, phat khat na ding chu ana nei u hitin. I phat te ho kipat masangin sim Bible chang khat hin simdoh inge. Sam le chang khat. Vetan sopi le sopi kipumkhatna achenkhom teng, iti phatna pha lunglhai um hitam. Athu Pathen in ibonchauva ding phatthei eiboh peh uvin tin, mipi bon ding dingin la thu sao tin isah chai chai u le phat phat taona. Nangin nami Israel te jong chu akhong khong in aloi loi in nana sem in ahile, keiho jong khong khat sung kahi uvin Hepa, tuni hin Lhungdim chanu kiloikhom tia kiminsahna, tuni nikho a Hepa, hilai mun a loupi tah a damna phat toh nei mankhom sah jal u amasapen pen in nakoma kipa thu sei in namin loupi theng kathangvah uvin ahi. A um chengse, kagel sangin chanu te ho tu jong pon kasa jeh in ipi ti ham. Akikouna program ho ja so lou ham la kihepoi na, ito kasa jeh in. Ipi hijongle tuni a dinga thu kahin sei ding amasapen pen in, hitobang phat pha, phat hoi eipeh uva Pa Pathen thangvah in um hen lang. Chule tuni nikho a hiche lai mun a hung kalsong a, hung kalsong a hung jao jouse ho chunga jong nachung cheh uva kajana salam kahin bol uvin ahi. Chule boina tamtah nei jongleu chun, hilai mun a chanute ngailutna jal a nahung kalson uva, naphat man tamtah te ho nahin dalha uva, hiche lai chanute ngailutna jal a nahung kalson jeh in, nachung cheh uva kipa thu kahin sei in ahi. Nu Ningpol Touthang in aphat chu hin kilah intin, ama ahung kichai chai teng le, gelko um talou a speech President Lhungdim Phungpi kiloikhom in aphat hin kilah intin, chutah le, koi chu koi ham ti jong chu phondohna neihin neipeh uva, nachanu teuvin kanungsang u hi hiche hiche ahi ti chu kicheh cheh ma kahet diu chu kadei jeh in, jongle President pan tunia hung kikhom kanungsang ho, insung mite ho hi phonlhahna introduction khat chu neihin neipeh leu chun ti jong chu temna kahin nei in tu. jeh a chu na Thusei thil lop lah kahi le, alop lou a, hung din ding ahi ve jeng in. Amasapen in chanu lamkai ho, chule mipi jouse, Loilhungdim phupi, loikhomna min in, kajana salam kahin pe uvin ahi. Aban le, kum hi, ahet lou ahile, kum 16 channa, hita le kilom in na. Kum 16 channa damsel a Pathen in, in tu nung va tu nung phat ka program tu ho. Hitia, kitol thei tah chu in, amasapen pa Pathen thangvahna kahin pe e. Aban kit le introduction hin bol kate na. Introduction bol hi, ithim behseh lou in kaban sei sei e. Kei le, kei hung kipom masapen kahi. Kahin hi, chapang cha kei na. Ahivanga hi, insung mite, ho dinga, Lhungdim phupi a chu president a in kan ho he tu na. Hia chu president kei kahi ta, kahin hi, Thongtule Lhungdim na. Ahelou dinga chu kapa min chu Sojang ahi. Sojang kapa kahi. Hichu kahin sei hitin. Aban le, kaloinu khat hi hin dohpeh na phat e. Kaji sa cha kahung dohpeh e. Aban in, U Thangsei, ama hi advisor ahin, ama jong hi doh lou, doh thei thei, nakidoh thei u ahi tina ahi. Ajinu, aji u hin doh thei phat e ha. Aban tin le, keiho, Lhungdim ho. Inei chu sunu, Doctor Hobilun. Inei doh thei no. Ama ni jong hin doh thei phat e. Lulu koi lo. Chu aban le, hepa teni, Pa Lungpatang, Lhungdim doh thei phat e. Ama hi, Lhungdim upa lah a dinga ahen loi ahen te na, ama hi Pa Thang, tun Pa Hemthang in doh thei phat e. Aban tin le, U Sonboi. Kei jouse ama koma nakilah thei u ahi. Aban le, Ginpu, ama hi Natong a isopi ho na, insung mi ahi, aloinu jong Ginpu na phat e. Aban tin le, Nu Lamsi, ama hi, hi mun a phai a, loipa Tamma loinu ahi. Aban le, Pa Ginsei loinu hin doh thei phat e. Hepa Ginsei jinu ahi na. Aban le, achaina pen, aneo pen, Nu Margaret, phat e. Insung mite, hung jouse chu, introduction tah a kahin phoh ahi na. Introduction kahin phoh na hichan chu hung hen tin, aban in bou. Thusei jong akithem deh pon jongle katoh toh kahin mo sei sei deh. Masang jet lai chun, kisei kiri ham ahile. Keiho neo lai, Kapa hon lamkai ana pu lai chu, i vet le, lamkai ho jong sun sun um in na. Ipi hung ti ta, hiti chu amaho hung kichai le. Lamkai ding hi, masanga KSO khang lhasam, ati tabang chu. Kihat nante ti pa chu keiho kingaito dan ahi. Ipi jongle, chanute ho na ngaichat u, lunggel vang chu le, ahen lang ho kidong chu na ngaichat u, lunggel siam ding ho chu le, ahen lang ho kijat ji ji tin, hetsah ding le lou le, iti sei dan, na lunggel na um le, in hetsah ding le chu ti ahen tu kan, iti suhchen ding hi ti pa chu, lamkai, chatong cha hi lou na. Lamkai lui ho jong um nalai in na. Hia chu i kisun lal lou diu ahi, ti pa chu keiman, keiho, insung mi, Moreh Lhungdim Phungpi kiloikhomna sunga, chapang chachan, hung kilamkai jong, ana lungmon mo hih uvin, ti pa chu kahin sei nom in tin. Aban kit le, chapang chachan sei dingin, Sena, first session, second session ta, nahin bol uva, tu phat ta, second session ho, imu thei ji uva chu mo, pachatna kahin pe kit nai in ahi. Hichea, kasei nom pen chu adang ahipon, chanu kiloikhomna, hiche kiloikhomna na ngailut tabang uva hi, na ngailut pouve kati nai. Na insung uva, na ji, na cha, na te, te ho. Phatecha na ngailut uva hi. Asa ha chu. Matthew bung 7 chang 10. Thumun kipe nei nei ho lou. Kata lai. Vo Pakai, Pakai chu anan vo thei lou. Ijeh inem itile, ajun chu tuina chan di, hana chu ana hi vo thei lou hi ne. Hiche bang chun kachanu te ho, katu te ho dingin nangma langa atwi che hon hinam, ahimsa hon hinam Pakai. Alampi uva nangma hon hinam. O, ato ta mo, lu se na lu ni ko. Vahchoi la khat hin sao ding e. Ka sopi ho hi, ka ti la la la, ka ti ka ti ma ka ke ka ti ma. Ai, kum hiti chan, kum 20 val, president ni sunga lamkai ka ni ka sunga hin. Ka sopi ho, tunin, chanute, chanute ho, in ka lo lam. Kum 20 val hung kiput. Program a um na, program thei na, phat hoi, phat pha ei pi ba, masapen in mun pa Pathen thangvah in hen. Thusei thim lou tah chu kahi ding khat le, pa na ka la, hung ni tin. Invitation ka mu na, ka kipah in, ka thanom in, kei jong chu, thanopna, ipi ham, leiset pen jol ahilou, ahi sa sunga hi, i le ahi, thil hi natural tah a flow khat um. Min la, min ka ngaisah pen chu, mite, mi tia kikou hi, amahon jong, ti asah ding ahi, ti khat hi ka lunga, ka gel khat ahi, ti chu, toh kilhon in, tuni program a, hin invite ei bol nauva, lamkai te hin, tunia hung kikhom mi jouse chunga avel in kipa thu kahin sei e. Chi tua kasei ma bangin, iham ken jong ka thanom in, ading, tuchung program ho hi, thu kaja toh ba le, thu nel cha ka nel mong uvin, amun le, amun jong hi, iham Moreh sunga, iham, hotel minthang tah ahi ti jong chu, akija in, hijeh chun kei jong chun, eiti le, Thangchung Hotel, akiti a, akija jing, gal a pat a akimu jing vangin, asunga chu kichom lut khalou ahi jeh chun, ka thanopna jong chu ajah chom in, lai a chun kiche le, AC toh, Yam tah jeh a ni tin, ya, coat ka ya, tua hi ka vet a hi. Ka smart he, kigut vang a hi, ka chi kit ni vang a mu le. Si pau ni ti hi bang su ni sat sang lai ta, mu le ya, ka tau le ko, ka le ko. Masanga sei ho, pute ho, pate ho. Chanu ti ding, a kiphat lam te ho hin na. Chanu kiloikhomna, kiloikhomna a chanu, kiloikhomna a kimusah ahi jeh u chun, kei chu ka kiphat lam poi. Ajeh chu, kei chanu ho, kiloikhomna hi u hin, Lhungdim chanu kiloikhom mina chu, chanu kiloikhomna ti jeh u chun na. Chanu kiloikhomna min pha hi chu, phat lam poi te ka ti nom ahi. Ban le, tuni nikho hi, i gel le, phat masa a, i boi dan u toh, Moreh sunga mipi ho lungleng taitah a hin khom ana, chuna kah a chu Moreh khopi sunga um ngam lou a, aning aning a kithep doh jong eiho lah a tampi um mai keu hin na. Hijeh in jong le Pathen in ei umpi uvin, tuni nikho hin Moreh khopi lailung tah a Lhungdim chanu kiloikhom te in program thupi tah a nahin gon uva, nanungchang te ho, nanao te ho, nanu te ho, keiho jong in nan phah thei jeh uvin, nangho jal in Pathen thangvahna kahin pe kit uve. Sunga, ka kimanchah nau ti le, thangthang khat in ti ka ti chomlam tah ka sei ding. General meeting hi kum li ahi vangin general meeting hi nei bou seh ka nei uvin na. Ni vei ka nei uvin, executive meeting hi nga vei ahi in, aban teng le, nungsang hi henlang, nulam sung hi jong le, athi jat mong mong hi mi 23 ana pha in. Hiche hin nulam, eiho sunga, nulam sunga thi jat hi mi li ahi in, nungsang ho hi 19 thi jat chu ahi in, aban teng le, damlou kibil ti le, nungsang ho, KC ho tao, tina ka nu te ho ka bil hi, mi ni ahi in, bangset jeh a kibil pona ti chu, ningkum in, bangset um tah in, hung in mong te le, Pa Thongmang Lhungdim. Lhungdim chanu kiloikhom Moreh. LCKM kum 16 tinna. Ngailut ankong sokhom nga vei channa kin gon lolhin theina dinga. Nang le na insung miten jong dangka 12,000. 20, chi April Dangka 20000 neihin tohpeh sah uvin, hiche kipa phattheina kahin pe uve. Te Moreh 7. Okay. Mana Pa Ginsei, Henu hung ding mo. Abana, Ngamchapao Margaret. Hung ding do. Lang lang. Abana hi Pa Hoisei ni ko ni la, Pa Hoisei na. Din ko na la. Pa Hoisei a din ko na la. Abana hi, Thingkung Mate, ahilou, Lingkul Nuna. Pathang na. Chun an pi so kei na din na, an pi lou jong ahi pouvin. Chuchu, hiche chen ho chu kipa thilpeh neo khat thilpeh ta kahin bol kham kham chu abanin. Heni Hatlam, Heni Hatlam, Heni Hatlam le Lalam, amani hi tuchung hi Israel chi hon ding ahi tan na. Ini akhom hi tuchung hi amaho jaona ini akhom nau hi anu pa te hung hi ahi ta jeh chun. Adeh in kani hi ahen ahi jeh a chu hung kipe in kani chi hi ngailu tai hung sanpeh ding uvin kahin ti uvin. Hilou hen ni. Aban teng le Lalam hi tam masa chu lamkai na hi jeh chun na. Cha tam masa lamkai na pua chun kipa thilpeh ho jong ima jong na kibolpeh pon. Tuni hin ahung poi na numo lheh jengin. Ama jong Israel chi ding ahi ta jeh chun tu le tu hin gal dinmun hi um lou hile. Ni akhom a hi jao lou ding ahi, jao talou. Hoi, phatea na sei ding kila na khom a chu na. Kipa thilpeh kabol nau hi chan chu hiti bol khel, bol khel sei khel lou ma le dingai na hiti kima khat na sei. Aman masang kasei nom chu lamkai le, lamkai kiti hi anom ahipon, ahahsa lai, agenthei lai, mi lungdon lai lai che ding ti Pakai. Neocha khat jongle lamkai hung khen na. Achesa phat sunga lamkai nau tuni election bol na kha hung lamkai ding ahi ta. O Pakai, insunga ahung lamkai na sunga hin, hina hahsatna tamtah anei u. Hijongle Pakai nangma chunga chu nangma hung pangin lang, ipi hijongle Pakai atoh ding u, atham ding u, asei ding u. Sese cha chu kanui nui jengin, mi mol bangin. Ipi jeh ham itile, akihon ho chu kalung dei ti kahin ton hela, kathim nui nui jengin. Ade, kasopite ho, lungsang ho, hung kit nai. Kachang sese cha chu kakithang ade, katuti nui nui jengin. Abu thim kakhat chu. Kalungthim ahin, anui jeng kamakhai. Kakipah dan na. Ahile, media lang ti jongle, media lang bou inei ve. Sonboi inei uvin, ama Moreh a la na, amin a minthang mama jeng. Ama hi Moreh a la na, abon a so, na so, ta, media lang ti jongle, Sonboi inei, mi jouse. Alhasam umpoi, lungneona ding ahipoi, tuchung hi kilhen u le, ikivaipoh nau le, inungsang te ding hung na ho hi. Alhasam ahile khat cha cha umpoi, alhum soh kei e, mi jouse hi, achamkim soh kei ti kaphondoh nom in ahi e. Pakai aphai, phat jouse ti kahi e na. Pakai aphai. Phat jouse. Pathen chu thangvahna kape in. Ken atum beh a kipa thu neo. Chanu ten, neo khat inei nauva hin. Eiho lah a, nulam lah a dinga jong Ahan pen Gangjamthang, to mon mon langa chu. Gangjamthang Ngamlalpa. Ama hi program ka hop ma jong kasei hi, Gang kani na ngailutna hile. Keiho nekhomna hungin katin a kahung teitei ding atin. Asei tutuin kum 10 a kipat a tuchan gei hi potdoh lou tia. Kani in. Ida. Amun hi Lhangkim Hotel and Ellen Cafe Resort ni kiti, kasimdoh mo ke. Program kichai, bu neh phat. Tuina mala? Chanu te hon, pasal ho, special tai neh sah bu dan ahi. Doctor Haominlun and family. Chanu te ho hin special tah a insung mi ho, anungsang te ho special tah a bu neh sah u ahi.